Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Бӕргӕ ацы фарста куы нал сӕвзӕрид, коррупцийы ныхмӕ тох кӕныныл ӕрныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Сергей Меняйло амыдта сӕрмагонд къамисы радон ӕмбырд, карзӕй фӕсидт дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Тӕхут ма нал, нырыккон, бирӕвӕрсыг ӕмӕ ӕнцонвадат Дзӕуджыхъӕуы аэропорт ӕнтыстджынӕй кусы. Зӕронд терминал дӕр дзы тагъд рӕстӕджы рацараздзысты. Дӕ фыссын уал фӕуадз ӕмӕ зынг ахуыссын кӕн. Блогертӕ ӕмӕ журналисттӕ сфӕлвӕрдтой зынгхуыссынгӕнӕджы дӕсныйад сӕхиуыл. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сын сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сергей Меняйло ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан радон хатт ирыстойнаг дӕлхайӕдтӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ арвыстой материалон-техникон гӕрзтӕ. Се хсӕн хъомысджын дронтӕ, нырыккон квадрокоптертӕ. Раздӕр дӕр ма дыууӕ республикӕйы разамонджытӕ иумӕйагӕй фронтмӕ ӕмбӕлгӕ ифтонггӕрзтӕ фӕхӕццӕ кодтой. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм республикӕйы нымӕцон ӕмахаст интеллектуалон видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ социалон объектты нымӕцон инфраструктурӕйы райрӕзты фӕдыл Сергей Меняйло кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрныхас кодта Ростелеком-ы вице-президенттӕ Сергей Мордасов ӕмӕ Михаил Петровимӕ. Регионӕн размӕвӕрд къабӕзтӕй иу у туризмы райрӕзт. Ростелеком ныридӕгӕн Мамысоны комплексы сарӕзта бастдзинады сигналы линитӕ. Йӕ фӕстыл апарахат кодта хызты инфраструктурӕ. Уымӕй уӕлдай ма национ нымӕцон провайдер архайы, цыфӕнды афоны дӕр чи кусдзӕн, уыцы хиирхӕфсӕн парк Алания парк-ы куыст нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ компанийы лӕггӕдтимӕ рацаразын. Цӕгат Ирыстон афӕдзӕй-афӕдзмӕ цымыдис кӕны фылдӕр туристты. Уымӕ гӕсгӕ хӕрзхъӕд бастдзинад хъуамӕ регионы алы комы дӕр уа. Ростелеком ацы хъуыддагыл бӕстонӕй архайы ӕмӕ ууыл ӕрлӕууын нӕ хъӕуы, загъта Сергей Меняйло. Фӕстаг ӕртӕ азмӕ компани регионмӕ инвестицитӕ бахаста 760 милуан сомӕн. Уыдон схардз кодтой хызты арӕзтад ӕмӕ модернизацийыл. Николай Николаевич, а? Сергей Меняйло ма амыдта коррупцийы ныхмӕ тох кӕныны къамисы радон ӕмбырд. Ӕрныхас дзы кодтой регионалон бюджет ӕххӕстгӕнгӕйӕ къазнадарты куысты тыххӕй. Федералон къазнайады регионалон управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Галазты Владимир куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй къазнадартӕ кӕсынц, цӕмӕй паддзахадон контракттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ фӕлитой митӕ ма цӕуа. Контрактты нымӕц та афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Кӕд 2000 фыццӕгӕм азы уыдысты нӕуӕдз ӕртӕ, уӕд ацы азы райдианӕй нырмӕ бафыстой 184 паддзахадон контракты 12 миллиард сомӕн. Коррупцийы ныхмӕ тох кӕныны къазнайады куыст у ӕппӕты хъомысджындӕр фӕрӕзтӕй иу. Уыимӕ ма куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕй дӕр домы сӕ архайд кӕронмӕ ӕххӕст кӕнын, стӕй фӕрӕзтӕ ӕрмӕстдӕр контракты цы нысантӕ фыст ис, ууыл хардз кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта къазнайады кусджытӕн, цӕмӕй уагхӕлдтыты тыххӕй къамисы дзурой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, паддзахадон контракттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ къазнайад цӕст дарын райдыдта Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырды ма байхъуыстой республикӕйы медицинон уагдӕтты ӕмӕ паддзахадон ӕлхӕдтыты рӕстӕг коррупцийы ныхмӕ цы куыст цӕуы, уый тыххӕй дӕр. Республикӕйы хорзӕн сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ азты ӕнтыстджын куысты тыххӕй Фадзайты Ӕхсарбег хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Йӕ хӕрзиуӕг ын кадджын уавӕры радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йын ракодта сӕ иумӕйаг куысты фӕдыл. Фадзайты Ӕхсарбег йӕ фӕллойадон куыст райдыдта 1980 азы арӕзтадон мастерӕй. Уымӕй фӕстӕмӕ ахста алыхуызон куысты бынӕттӕ. Разамынд лӕвӕрдта паддзахадон нысантӕн ӕлхӕнинӕгты управленийӕн. 2016 азӕй 2021-мӕ уыд республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, дзыллон коммуникацитӕ, мыхуыр ӕмӕ чингуыты рауагъдад паддзахадон программӕйы райрӕзтӕн ивгъуыд аз радих кодтой 304 милуан сомӕй фылдӕр. 2010 фыццӕгӕм азы та 240 милуан сомы. Уымӕ гӕсгӕ къабазмӕ фӕрӕзтӕ ӕрбафтыд 64 милуан сомы фылдӕр. Уый тыххӕй республикӕйы парламенты советы ӕмбырды радзырдта контролон-нымайӕн палатӕйы аудитор Айларты Алан. Ведомство бабар кодта дзуапдӕттӕг комитетӕн паддзахадон куыстытыл цас хардз кӕнын бахъӕудзӕн, уый банымайын ӕмӕ уыдоны бындурыл финансон ифтонгкӕнынад банымайын. Наша задача анализировать и бюджетные возможности, и текущее состояние операционных, управленческих вопросов. И в целом мы отмечаем, что госпрограмма реализуется на достаточно высоком уровне, если взять исполнение целевых показателей в 2021 и 2022 году, то мы видим положительную динамику. Ӕмбырды ма ныхас кодтой чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн баххуыс кӕныны ӕмӕ инвестицитӕ рӕзын кӕныны тыххӕй. Республикӕйы арӕзт цӕуы паддзахадон программӕ 2002 2024 азтӕм. Ӕмткӕй райсгӕйӕ уыцы нысаныл схардз кӕнынмӕ хъавынц иу миллиард ӕмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Профессионалон цӕттӕдзинады хӕрзхъӕддзинад сфӕлхатт кӕнын, уӕдӕ арӕхстдзинад дӕр афтӕ. Уымӕн гӕнӕн ис фидгӕ стажировкӕты руаджы. Ӕппӕт уыцы гӕнӕнты тыххӕй фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕн радзырдтой куыстдӕттыны комитеты кусджытӕ. Рӕстӕгмӕ куыст цӕуы ӕртӕ мӕйы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ студенттӕн сӕ бон базонгӕ уӕвын у сӕ фидӕны дӕсныйадимӕ, ног куысты бынаты лыстӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ домӕнтимӕ. Уыимӕ ма сын фидгӕ дӕр кӕндзысты 16 мин сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдӕн радзырдтой дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ӕмӕ ивыны программӕты тыххӕй, сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕрныхас ма кодтой, ӕппӕты тынгдӕр цы дӕсныйӕдтӕ хъӕуынц, уый тыххӕй дӕр. Се хсӕн бухгалтертӕ, шофыртӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ. Ӕппӕты фылдӕр мыздтӕ исынц инженертӕ, геодезисттӕ, бригадиртӕ ӕмӕ агрономтӕ. Нӕма йӕ зонын бӕлвырд, кӕм мӕ фӕнды кусын ахуыры фӕстӕ. Абон базыдтон бирӕ хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ кӕй ис, уый. Сцымыдис мӕ кодта бирӕвӕрсыг центры куыст. Уым архайынц адӕмимӕ, мӕнӕн дӕр уый хорз уайы. От работодателя финансовой поддержки. Куыстдӕтджытӕй финансон ӕххуыс дӕр нӕ агурӕм, хъӕуы сӕ ӕрмӕст куысты бынат бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕрыгон кусӕджы ссарын, уыцы бынаты йӕхи бавзарын кӕй фӕнды, ахӕм. Абон ма ныхас кодтам национ проект «Демографийыл» дӕр. Ӕркастыстӕм, куыд ӕххуыс кӕны дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынӕн, кӕнӕ та ног дӕсныйад райсынӕн. Ӕрыгон фӕсивӕды тынг разӕнгард кӕны, зӕгъӕм, 80 000 кӕнӕ та 100 000 сомы мызд. Бонмӕ дӕсгай рейсытӕ, бӕлццӕтты ӕдасдзинадыл бӕрнон ӕмӕ уӕззау куыст, ӕппынӕдзух ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй хъуамӕ чи цӕуа, ахӕм архайд. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы ног нырыккон терминал куы байгом ис, уӕд райдыдта ӕнтыстджындӕрӕй кусын. Ноджы фылдӕр рейсытӕ ӕмӕ балц кӕнынӕн ног здӕхтытӕ, бӕлццӕтты фылдӕр нымӕц, ног фӕткмӕ гӕсгӕ куыст. Цавӕр ногдзинӕдтӕ ма фӕнд кӕнынц снысан кӕнын, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Адӕмӕй сӕ фылдӕрӕн аэропорт у регистрацийы тӕрхӕг, ӕнхъӕлмӕкӕсӕн зал ӕмӕ хӕдтӕхӕг. Афтӕмӕй ацы бынат у, суткӕйы дӕргъы куыст кӕм не рлӕууы, ахӕм цымыдисаг бынат. Кусынц дзы сӕдӕгай адӕм ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕххӕст кӕнынц нысангонд фӕтк. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс бӕлццӕтты ӕдасдзинад. Уыдонӕн та сӕ фӕндаг райдайы регистрацийӕ. Нӕ аэропорты ис 12 тӕрхӕджы, алкӕй цур дӕр дзы ис агент. Уыдон ӕххуыс кӕнынц регистрациимӕ. Хъуыддаг 45 секундӕй фылдӕр хъуамӕ ма бацахса. Регистраци нӕм райдайы хӕдтӕхӕг стӕхынмӕ ма дыууӕ сахаты куы фӕхъӕуы, уӕд. Цӕуы сахат ӕмӕ дыууын минуты. Ацы процедурӕмӕ хауы документтӕ бӕрӕг кӕнын, бӕлццоны ссарӕм системӕйы, райсӕм ын йӕ ласӕггӕгтӕ, кӕдӕм ис, уӕд, ӕмӕ йӕ арвитӕм иннӕ къӕпхӕн ацӕуынмӕ. Цалынмӕ регистраци цӕуы, уӕдмӕ уӕлдӕфон нау рагацау цӕттӕ кӕнынц. Райдайынц ӕппынкъаддӕр дыууӕ сахаты раздӕр бӕрӕг кӕнынц хӕдтӕхӕджы уавӕр. Артагӕй йӕ дзаг кӕнынц. Уӕлдай цӕстдард ис хӕдтӕхӕджы салонмӕ. Ам басгӕрст аразынц барадхъахъхъӕнӕн органтӕ. Сӕхи ӕркаст ис экипажӕн дӕр. Уый фӕстӕ хӕдтӕхӕг бӕрӕг кӕны командир йӕхӕдӕг. Уӕлдӕфон нау алыварс ӕрзилы. Валерий Пашко зоны алы лыстӕгдзинад дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ фидарӕй зона, хӕдтӕхӕг ницы хъуаг у, уый. Есть несколько процедур подготовки самолета к любому вылету. Одна из них включает в себя этот внешний осмотр самолета. Ну, чтобы вы наблюдали, как я это проводил процедуру. В процессе этой процедуры необходимо убедиться, что отсутствуют все повреждения, двери люки закрыты, все чехлы, заглушки сняты и так далее и тому подобное. И это делается перед каждым полетом. Сахатты механизмы хуызӕн кусы бӕлццӕтты ласинӕгтӕ бӕрӕг кӕнӕн системӕ. Ацы хайады сӕм кӕсынц, боны дӕргъы ӕппынкъаддӕр сбӕрӕг кӕнынц 15 тонны уӕз. Зӕгъӕм, абон аэропорты ис 10 рейсы, уый та ӕппынкъаддӕр у багажы 18 тоннӕйы. Алы хызын дӕр лыстӕггай иртасынц ацы экранты руаджы. Ныридӕгӕн процедурӕ фӕрогдӕр, ныв ӕвдыст цӕуы дыууӕ проекцийы, ома хызыны мидӕг цы ис, уый фенӕн ис дыууӕрдыгӕй дӕр. Фыццаг бакастӕй зын рабӕрӕг кӕнӕн ис, экраныл цы ӕвдыст цӕуы, уый, фӕлӕ Мукаты Максимы бон у суанг хуызмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕнын, доны мидӕг цы ис, уый. Зӕгъы уый ӕрмӕст фӕлтӕрддзинады руаджы. Стекло обычно оно зеленоватого оттенка бывает, вот металл синего цвета. Это может быть какой-то или минерал, или камень, или соль, там вот, ну такое, специи часто бывает. Вещи бывают вот коричневого оттенка. Ацы хай та у сыгъдӕг зонӕ, ам цӕуы тӕхыны агъоммӕ сгӕрст фӕстаг ӕмӕ лӕмбынӕг хайад дих у ӕртӕ постыл, алы ран дӕр йӕхи инспектор. Фыццаг дӕтты амынддзинӕдтӕм, дыккаг бӕрӕг кӕны, бӕлццӕттӕ сӕ къухы цы хызын ӕрбайсынц, семӕ уый. Ӕртыккаг та бӕрӕг кӕны адӕймагӕн йӕхи. Непосредственно сейчас мой пост, это уже человек, когда проходит, если рамка металлоискателя показала, ну, сигнал какой-то, тогда я уже смотрю и досматриваю человека. Вот металлоискателем. Чтобы с собой человек как бы не смог пронести там, ну, запрещенный. Боны дӕргъы аэропорт исы ӕмӕ ӕрвиты цалдӕр рейсы. Сӕдӕгай адӕм нӕ бӕстӕ ӕмӕ дунейы алы къуымтӕй. Кусджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй бӕлццӕттӕ разыйӕ баззайой. Аэропортмӕ дисы фтауы, ныртӕккӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Регистраци дӕр цӕуы тагъддӕр, ацыдтӕн ӕй цалдӕр минутмӕ, рады лӕууын дӕр мӕ нӕ бахъуыд. Уӕдӕ кусджытӕ дӕр сты хӕларзӕрдӕ. Ног терминал кусын куы райдыдта, уӕд бӕлццӕтты нымӕц фӕфылдӕр 30%. Зӕгъӕм, августмӕ балӕггад кодтой мингай адӕмӕн, фӕстаг аст мӕймӕ 600 000. Ӕртӕ мӕйы размӕ та аэропорт кусын райдыдта суткӕгай ӕнӕрлӕугӕйӕ. Сӕрдыгон сезон лӕггад кодтой фараст здӕхтмӕ гӕсгӕ. Нӕ сӕ айсдзысты ног аз дӕр. Мӕйы кӕрон та ма фӕзындзысты ногтӕ Уфа ӕмӕ Дубай. Кусынц ма Ереванмӕ маршрутыл дӕр. Программа будет большая, обширная, субсидироваться субъектом. Сергей Иванович, глава республики, планирует выделить порядка 180 миллионов. Будет 8 направлений под субсидии. Все те же направления, которые выполнялись на Урал и в Сибирь. И еще дополнительно планируем открыть Самару и Новый Уренгой к тем, которые уже летали в этом году. Аэропорты ис дыууӕ терминалы. Фыццаг ног лӕггад кӕны бӕстӕйы мидӕг рейсытӕн, дыккаг ӕппӕтадӕмон. Ис чысыл бӕстыхайы, зӕронд терминал та ныртӕккӕ у ӕхгӕд, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ. Фӕнд ӕй кӕнынц бындуронӕй рацаразын ӕмӕ уырдӕм ӕппӕтадӕмон терминал рахӕссын. Площадь составит у нас реконструкция 4000 квадратных метров. Глава республики в декабре месяце обращался к президенту в прямом эфире с просьбой оказать содействие и выделение денежных средств на реконструкцию пункта пропуска. Минтранс подтвердил, подписана дорожная карта. В следующем году мы должны уже начать физически выполнять работы по ремонту этого здания. К концу года, следующего, начала 2024 года, 2025 года мы должны передать уже Росгранстрою помещения на безвозмездной основе для того, чтобы они начали осваивать свои уже деньги, выделенные президентом Российской Федерации, и модернизировать пункт пропуска. Ома 2025 азмӕ ног терминал хъуамӕ радтой эксплуатацийы, ууыл ныридӕгӕн кусынц. Уыцы иу рӕстӕг архайынц ног здӕхтытыл дӕр. Аэропорт ӕнтыстджынӕй рӕзы, бӕлццӕтты бӕрц та дзурӕг у, разамынд ӕмӕ кусджытӕ раст фӕндагыл лӕуд кӕй сты. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цымӕ цавӕр у зынгхуыссынгӕнӕджы куыст? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны адӕймаджы цард куы бахъахъхъӕнай, уӕд? Ацы зын, фӕлӕ хъӕугӕ дӕсныйадимӕ базонгӕ сты Дзӕуджыхъӕуы блогертӕ ӕмӕ журналисттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕрмагонд хайады сын сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уазджытӕ сӕхиуыл абарстой сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, сӕхӕдӕг хуыссын кодтой зынгсирвӕзт, ӕркастысты техникӕйы гӕнӕнтӕм. Цӕмӕй мадзал цымыдисагдӕр рауайа, уый тыххӕй ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр ӕххӕст кодтой рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Гом дуӕртты бон архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Фыдбылыз куы ӕрцӕуа, уӕд ирвӕзынгӕнӕг хъуамӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс скӕна 30 секундмӕ. Ууыл фӕцахуыр уӕвынӕн бирӕ рӕстӕг бахъӕуы, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ӕрмӕст дарӕс нӕ, фӕлӕ ма зынгхуыссынгӕнӕг хъуамӕ ӕххӕст уа каскӕ, рон ӕдгӕрзтӕ ӕмӕ туаггуыры балонӕй. Главное талия. Дарддӕры хӕслӕвӕрд сӕххӕст кӕнын ахсджиаг уыд. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ссыгъд бирӕуӕладзыгон бӕстыхай. Ирвӕзынгӕнджытӕ архайынц ӕмдыхӕй. Иутӕ ратыхтой зынгхуыссынгӕнӕн хӕтӕлӕгтӕ, иннӕтӕ та ӕвӕрдтой асинтӕ. Бӕстыхаймӕ бахызтысты рудзынджы уылты. Арт уайтагъд апарахат. Алы секунд дӕр ахсджиаг у. Ӕвӕстиаты цауы рӕстӕг ӕдасдзинад сӕйрагдӕр аразгӕ у хӕрзхъӕд дзаумаскондӕй. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы уӕз хӕццӕ кӕны 30 килограммы онг. Цӕмӕй ахӕм уӕзимӕ уавӕрты сарӕхсай, уый тыххӕй хъӕуы хорз цӕттӕгонд уӕвын. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕппынӕдзух сӕхиуыл кусынц, фӕлӕ фыдбылызы рӕстӕг цы ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ, ахуырты ӕмӕ ӕвӕстиаты уавӕры бахаугӕйӕ, сӕйрагдӕр у адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Дзанайты Олег ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусы дӕс азӕй фылдӕр. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ куыстыл у ӕнувыд, йӕ фӕлтӕрддзинады руаджы куысты дызӕрдыг ницӕуыл кӕны. Ирвӕзынгӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй судзгӕ бӕстыхайы адӕймаг куы баззайы, уӕд сӕхиуыл нӕ фӕхъуыды кӕнынц, ӕрмӕст феххӕст кӕнынц сӕ куыст. Мы уже привыкли вот к таким трудностям и спокойно выполняем свою работу, как положено по нормативам, по всем. Когда выполняешь эту работу, задумываешься о том, что ты помогаешь людям. Это ты спасаешь чужие жизни, людские имущества, и тем самым ты, ну, знаешь, что ты благое дело делаешь. Ӕппӕт иртӕстыты фӕстӕ блогертӕ ӕмӕ журналисттӕн сарӕзтой экскурси, равдыстой сын сӕрмагонд хайады ифтонггӕрзтӕ, базонгӕ сӕ кодтой, цы уавӕрты сӕ спайда кӕнынц, уыимӕ дӕр. До обеда у нас идут теоретические занятия, после обеда у нас идут практические занятия. И, соответственно, если в момент этого происходит какое-то происшествие, мы выезжаем, потом приезжаем и доделываем то, что не доделали именно по занятиям. То есть у нас расписание утверждается на месяц, есть годовой план тренировок, есть месячный план тренировок. Гом дуӕртты бон сарӕзтой фыццаг хатт, ахӕм мадзӕлтты руаджы базонӕн ис ирвӕзынгӕнджыты куысты фӕтк ӕмӕ архайды тыххӕй. Уыдон ӕрвылбон сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ бахъахъхъӕнынц, фыдбылызы чи бахауы, уыцы адӕмы. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Наукӕ ӕмӕ культурӕйы зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, стӕй ма уыимӕ логикон хуызы хъуыды кӕныныл дӕр сахуыр уӕвын цымыдиссаг куыд хъуамӕ ма уа. Республикон физикон-математикон лицей-интернаты 40 ахуырдзауы бацархайдтой квизы «Игры разума», зӕгъгӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ дзы ӕвзӕрстой авд къорды. Архайджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой истори, литературӕ ӕмӕ математикӕйы фарстатӕн. Уӕлдай цӕстдард здӕхт уыд патриотон хъомыладмӕ. Ноябры кӕронмӕ ма сараздзысты ноджы 15 хъазты. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц уырдӕм астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр скъолатӕй 1000 адӕймаджы ӕрбахонын. Мадзал ӕххӕст кӕнынц «Движение первых-ӕй» цы грант рамбылдтой, уый фӕрцы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон цы хъуыддаг аразӕм, уыцы хъуыддаг тынг ахсджиаг у. Абон райдыдтам Зӕджыхъӕуы скъолайӕ мӕ дарддӕр ӕнӕхъӕн районты дӕр архайджыстӕм уыцы хъуыддаг аратджыстӕм кӕронмӕ. Ноджыдӕр ӕй зӕгъын, нӕ сом нӕ гыццыл сабитӕ чи сты, уыдонӕн абон мах куыннӕ басамонӕм, цы у нӕ истори, уӕд уыдон, уыдон дӕр ӕй ферох кӕнджысты ӕмӕ уыдон нӕдӕр зонгӕ кӕнджысты ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хъуыддаг у, мӕ йыл дарддӕр дӕр архайджыстӕм. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уӕд ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.